Ad rewleɣ ɣer Fransa. Aḥa! Ad afgeɣ à l'Espagne. Ad ruḥeɣ ḥerraga à la Grèce. Ad rewleɣ ɣer l'Allemagne. Wa d-aɣeɣ lviza partout di tmura. Mi d acu, ur ttɣimiɣ ara di Lezzayer-inna. Lameɛna, mi wwḍeɣ ɣer dinna, Lezzayer-nni txuṣṣ-iyi. Inɛel ddin Ṛebbi-inek. A mmi-k, a ddin n baba-k, a ddin n yemma-k, a ddin n weltma-k, a ddin n qessam-ik, a ddin imawlan-ik, a ddin n Ṛebbi n baba-k. Trewleḍ, sacrifiyeḍ iman-ik bac akken ad trewleḍ ar l'Australie. Après ad d-tiniḍ, ur d-nniɣ ara, d kunwi i d-yennan, nekk ulac i l'Australie. Txedmeḍ axeṣṣar. Teččiḍ yemma-k, teččiḍ baba-k. Tzenzeḍ ahat ula d taferka i k-d-yeǧǧa baba-k bac truḥeḍ ɣer Kanada. Mi tewwḍeḍ ɣer dinna, kečč d Azzayri. Inɛel ddin imawlan-ik, inɛel ddin Ṛebbi n baba-k. A yiwen rxis. Inɛel ddin imawlan-ik, iḥreq ddin yemma-k, yemma-k. Ma d Azzayri keččini. Amek? Kečč d Azzayri. Ad nruḥ kan ar dagi yeqreb, 900 kilomètres à vol d'oiseau. Fransa. Amek ddin n baba-k? A yiwen mmi-s n leḥram, ay aqbayli aṭeḥḥan. Amek? Trewleḍ sihin. Tuɣeḍ-d lviza, teskaddbeḍ, teddiḍ d Waɛraben, truḥeḍ ɣer Wehran, teččiḍ yid-sen, tuɣaleḍ xawa xawa, ssawḍen-k-id armi d Mars, armi d l'Espagne. Umbeɛd ad tedduḍ yid-sen. Yerna trewleḍ sihin fell-asen. Mazal-ik dagi ad ten-tettabaɛeḍ am aqjun. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Inɛel ddin Ṛebbi-k ma d lɛebd keččini. Aqbayli kečč a tamneɛ, aqbayli am keččini.